waiter. Waiter. Mutamini ndani. Ndi customer na watu wamba mwangobwera kuno nthawi zonse. Zona. Waiter. Zawona zingari ndirama zanga. 1200 naira bwana. 1.2 eh? Nijani jumene jeni. Taima. Chifukwa chani kutamanga? Chifukwa chani mutitamangitsa? Tungofuna kuti tigwirizane nawe. Simundilola kuti chakudya chimene ndadya chigayike sinasambe ngakhale m'manja mwanga. Ndithandizeni. Ena akafuna kutengera komwe sindikudziwa. Tasiya zimenezo sifa kubai. Tungofuna yankhula nawe basi. Ndeno atakuona. Ndi chifukwa chake tifuna upeza njira kwa iwe yomwe tichite. Profile yako yoyenera munthu tikufunsa kuti ipeze. Ndemwe nena kuti zimachedwa kuti cha? Ndikulimbana kwa kudya. Ndi mpikisano wakudya. Ndipo mtengo wake ndi wakulu. Ndi 500,000 naira. 500,000 naira? Ndendende. Taona. Zonse zomwe ufunika kapanga ndikawina malaundi awiri oyenerera. Zoona. Ndikenako nchomwe tikachite pa mapero. Ndeno zomwe ndikachita ndikudya? Ndi zimenezozo. Ndiyeno walowamo. Uganize kuti khozo panga zimenezi. Ndipo ukumbukire. Uzakangorowa maliza mpikisano onse. Udzaduliridwa 40%. Ndipo ife tidzatenga 60%. 40% ya ine? Eya. Chomwe mufunikira upanga eh? Ndikundipatsa malo nthawi imeneyoyo ndikathana nazo. Wow. Imene ndikane yabwino kwa ife. Ndakuwuza eh? Laundi yoyambirira iyambika m'masiku 3. Eya. Taona ukhozolenga zimenezi za transport. Bwana pepani mkono wangawo. Palibe vuto. Ndipase nambala yako. Ndikulumize message nthawi inake ya malo. Ndi zomwezo basi. Chabwino. 090. Munthu wanu ali kuti? Akhala ali kuno pompano. Mungotipatsa kanthawi kochepa chonde. Ali kuti tsopano. Munamulembera address olondola kuma. Kumene ndinatero. Taona ndikhulupirira kuti munthu amene sanatende pasi. Nkwabwino asatero. Chabwino ife tilibe nthawi yokwanira yayi. Tingotero. Ndiwenera kuyamba show imeneyi pompano. Chabwino anthu inu. Leloli. Tili panopa kupanga mpikisano wa 50,000 naira. Tili panopa kudzayesa mwini wachangu pa osankhidwa atatu. Nthawi iyi ndikangulisa wizulo kwa malaundi atatu munthu amene sanafike pano ndikubwera mochedwa nonse mweniyo mudziwerengera 50,000 naira. Wafika. Zinakhala bwanji watenga nthawi. Pepani kwambiri china chake chinapitira udindo wanga pepani. Palibe vuto. Ukonzekere. Zodabwitsa. Muli ndi 30 seconds kugonjetsa chomwe chili kutsogolo kwanu. Mukangomva phokoso la wizulo muyambepo. Wamaliza kale? Imani kaye. Chakudya chili kuti? Ndamaliza ka. Kodi simpikisano menewu? Mu 5 seconds yokha. Popaso ndachidwaso ka. Asimayi azibambo. Tili ndi opambana pa 50,000 naira. Ndipo si munthu wamba ameneyo. Dzina lija ndani? Fumu kali. Fumu kali. Ameneyo wakwiya. Pano alepera udzayesereso. Kali, chonde pali mpikisano winaso. Tiyeko. Anthu ino,
lelo ndi edition ya dzanja pakamwa ndi m'mimba ndipo opambana wathu mfumu kali anakakamizika kuwerengedwa muchochitika chatha ndipo lero ali ndi khama pofuna kukhala opambana 100,000 naira imene ili ndi kashi. Abweretsereni chakudya opikisana muli ndi mphindi zitatu kugonjetsa phiri lomwe lili kutsogolo kwanu. Kali, ukupanga chani? Iwo wayamba kaya. Ubeze. Ukwanitsa kupitiriza uli bwino wachoka watulutsidwa. Okonja na ameneyo. Mfungongo. Zoyipa kwambiri. Mfumu kali wataya chakudya chake. Popeza kutetera kali mkati mwa mpikisano. Mpatseni gawo lina la chakudya. Abwana. Kumano ndatsala pang'ono omaliza sindingathe kungoyezerana. Maliza chakudya chimenecho. Sindingathe kumaliza chakudya chimenecho. Ukhoza kutelo. Mfumu kali dolo wanga. Akuchita akhoza kukwanitsa. Mfumu kali dolo wanga. Ndipo owina ndiyomwe olimbana pakudya ndi mfumu Eya! Mfumu kali dolo wanga. Abashani amaneja anga, amene ndi amaneja anga. Ndinakuwuza ine sindimakonda kugonja. Chonde. Simayelekeza kugonja. Ndi chani chimenecho? Kazikisa mtima basi, udeke, ungo deka basi. Hey. Ameneyo ndiye munthuyo. Eya. Wapambana malaundi awiri kuphatikizirapo soyena ndipo wakhala woyenera kumapeto kwake. Ndiyeno ndikufuna iniyo mumpechere yeyo mumpetere motsimikiza. Chabwino tagwirizana. Simunong'oneza bondo ndi izi. Komano sindimagonjayi. Abwana sikuti mugonja iyayi. Ngakhale nditakhala ndili manda ndine bopambana. Kugonja abwana iwalani. Pitani mukambe wankhulana za magawe. Azimayi ndi azibambo oonera ndi ndalama takulandirani ku gawo lalikulu lakulimbana kwakudya pakati pa mfumu kali wopambana ndi Sapa Spider Samson. Ndi ndaniso amene? Osadandaula ndi wina wake. Iwowa alimbirana ndalama yokwanira 500,000 naira. Munthu amene ndamene ndipikisane naye? Munthu amene akuoneka ngati wina wake amene angathe kudyambali 7 kuyika ng'ombe ziwiri za ine. Kali limba mtima ndi wopambana. Muli bwanji? Dzina langa ndi Samson, ndimakonda kudya. Olimbana pakudya. Muli ndi mphindi 5 kuchoka pa phiri lomwe lili patsogolo panopo. Kungomva phokoso la wisulo muyambepo. Dolo wanga. Chonde. Ndifuna madzi chonde. Palibe madzi kufikira mutamaliza. Boma. Osadandaula, ukhoza kukwanitsa. Kali ukhoza panga zimenezi. Ndikuganiza kuti upanga zimenezi. Ndikuyesera. Mfumu kali ukhoza panga zimenezi. Boma. Ukhoza kukwanitsa.
isesa nditu kali tipopambana pakulimbana kwa kudya ndi mfumu. kali wapambana Tipopambana ndi Sapa Spider Samson. Imeneyi ndiyo 500,000 naira yako. Ndinakuza sinimakonda kugonja yazi. ndikudziwa bwana Sinagonje bwene. bwana kuzofotokoza bwana nkhani ndiyo tata ine. Hi guys, quick one. So there's a big announcement coming on our second channel, Yawaski TV. Please go and subscribe. By next week, you get the full details, and it's exclusive to Yawaski TV only. Please see description below.